גייען לערנען אביסל ווייטער אין גמרא עמוד ב', אבער פארדעם זענען מיר נאך שטיין אין חודש אלול, און מיר לערנען דאך תניא, אלטער רבי'ס תניא, נאר צו אביסל אראפברענגען מער אז מיר זאלן פארשטיין דער אלטער רבי'ס געוואלדיגע חידוש וואס ער האט אויפגעטאן מיט דער חודש פון אלול, דער גאנצער קוק אויף חודש אלול, מען האט אביסל ארומגערעדט דער ענין לעצטע וואך, אבער אפשר איז דאס אראפברענגען אביסל מער אין א וועג וואס מיר קענען דאס פארשטיין און מיר קענען דאס אויך פילן. דער רבי פרעגט אין איינע פון די טייערע באוואוסטע שיחות וואס דער רבי רעדט ארום דער משל פון דער מלך בשדה, דער רבי פרעגט זייער א אינטערעסאנטע קשיא, דער רבי פרעגט ווען מען גיט א קוק ארום אין לקוטי תורה זעט מען נישט אזויפיל אז דער רבי אז דער אלטער רבי ברענגט משלים באריכות, בדרך כלל דער אלטער רבי יעדער ווארט איז מדויק און ס'איז אלעמאל מיטן וכו', פסוק איז נאר האלב, יעדער ווארט איז ממש מדויק, און ווען דער אלטער רבי זאגט א משל איז דאס צוויי ווערטער די משל, ס'איז זייער נישט אפט דער אלטער רבי זאל ברענגען אזא אריכות'דיגע משל און בעצם איז לכאורה א פשוט'ע נקודה, אזא אריכות'דיגע משל איז לאמיר אביסל קענען אראפברענגען, לאמיר אראפברענגען די משל אביסל און פארשטיין וואס וואס איז באהאלטן אין די משל, וואס איז די געוואלדיגע חידוש, די געוואלדיגע אויפטו פון דער משל פון מלך בשדה. ס'איז דא היינט, דאס ארויסברענגען אביסל, ס'איז דא היינט וואס מ'רופט אן, וואס מ'רופט אן at risk בחורים, נישט at risk, א בחור וואס איז א סכנה, איז אין א מצב פון סכנה. וואס איז דער סכנה? יעדער איינער האלט וואו ער האלט, ס'דא איינער וואס די הארץ, ער זיצט אין ישיבה אבער די הארץ איז שוין נישט דארטען, ער זיצט, ער קומט צו שול מיט זיינע עלטערן אבער די הארץ איז ערגעץ אנדערש. ס'הייסט, ער האט נישט קיין חיות אין דאווענען, ער האט נישט קיין חיות אין לערנען, ער האט נישט קיין חיות אין תורה ומצוות. און וואו איז זיין הארץ? זיין הארץ איז אויף דער גאס. און אמאל איז דא איינער וואס איז שוין ווייטער, זיין risk איז שוין ווייטער, איז שוין טאקע אויפן גאס, איז שוין ארויס פון ישיבה, ער פאלגט שוין נישט זיינע עלטערן, ער טוט וואס ער וויל. ס'איז דא דער וואס איז אינגאנצן ארויס פון תורה ומצוות רחמנא לצלן. און דאס איז דער טייטש, ער איז high risk, at risk. וואס האט ס'דא א גרויסע סכנה, וואס וועט טרעפן מיט דער בחור, וואס וועט זיין דער סוף פון אים, וואס וועט אויסקומען פון אים, ווי קען מען אים צוריק ברענגען, וואס קען מען טון, בדרך כלל אזא בחור אז די עלטערן רעדן צו אים איז פארמאכט ער די טיר אדער ער לויפט ארויס פון שטוב, ער איז שוין נישט גרייט צו הערן גארנישט. ס'דא א באוואוסטע א ליובאוויטשער איד וואס העלפט ארויס מיט שווערע בחורים, האט ער געזאגט אז ווען עלטערן קומען צו אים, זעצן זיך אוועק ביי אים, און זיי הייבן אן דערציילן וועגן זייער זוהן, זיי האבן געפרואווט דאס, און זיי האבן געפרואווט דאס, און זיי ווייסן נישט פארוואס דער יונגל פאלגט נישט, וואס איז מיט דער בחור, פארוואס פאלגט ער נישט? איז פרעגט ער ביי זיי די ערשטע זאך, ער פרעגט ביי זיי, איך קען אייך פרעגן א פריוואטע קשיא, א פריוואטע שאלה? זיי וואס? זאג מיר, ווי איז דער שלום בית אין שטוב? די מאמע ווערט זייער פארשעמט, דער טאטע פרואווט האלטן זיין כבוד אביסל, זאגט ער, וואס איז דאס נוגע, מיר קומען דא רעדן וועגן אונזער זוהן. זאגט ער, יא, ס'איז נוגע. וואס איז נוגע טאקע? ס'איז נוגע ווייל על פי רוב אז ס'איז דא א יונגל וואס זוכט ערגעץ אנדערש און ס'טוט זיך אינעווייניג, איז ס'האט עפעס צו טון מיט די שטוב, מער און מער זעט מען היינט ס'האט צו טון מיט דער שטוב. מ'זאגט היינט אין מערסטע שטובער ס'פעלט דער שמחת החיים, ס'איז דא אסאך אסאך נערוועזקייט אין שטוב, ס'איז דא פראבלעמען אין שלום בית אין שטוב, איז די קינד איז נישט באקוועם, די עלטערן האבן נישט קיין צייט פאר די יונגלעך, די עלטערן האבן נישט קיין צייט פאר די קינדער, איז בדרך ממילא איז אנשטאט קוקן אויף די יונגל, אנשטאט קוקן אויף די יונגל אלס די פראבלעם, לאמיר פארשטיין פון וואס ס'קומט, צו וואס ס'קומט, וואס איז דער סטרעס אין די שטוב, וואס איז דער מצב אין די שטוב. און אז מ'וועט קוקן אויף דעם וועט דאס בייטען, וועט מען זען אז מיטאמאל וועט מען זען אז די יונגל וועט בייטען, ס'איז געווען א יונגל וואס איז אינגאנצן אראפ פון וועג, ס'איז געווען א ישיבה בחור, אבער ער האט געפונען נישט גוטע חברים, און ער פלעגט שלאפן ביי זיין עלטערן אין שטוב, אבער ער איז געווען אינגאנצן אראפ פון וועג, ס'איז געווען א גאנצע אידישע משפחה, עלטערן, א פרומע משפחה, און ער וואוינט, אבער ער זיצט אין זיין צימער א גאנצע טאג, יעדע נאכט גייט ער ארויס מיט זיינע חברים, זיינע עלטערן קענען אים גארנישט זאגן, ער רעדט גארנישט מיט זיי, און ער טוט וואס ער וויל, און די עלטערן זענען געקומען צו א איד א משפיע, א רב, זיי האבן געפרעגט וואס זאל מען טון, וואס קען מען זאגן צו די קינד, האט דער משפיע דער רב געזאגט אזוי, הער אויף, הער אויף צו. אזוי. דו ווייסט וואס איך לייק צו עסן? יא, איך ווייס וואס איך לייק צו עסן. שבת זאלסטו מאכן, פרייטאג זאלסטו ארבעטן שווער מאכן אלע זיינע בעסטע געשמאקסטע קיגלעך, זיינע בעסטע עסן וואס ער גלייכט זאלסטו אלס מאכן, זאלסטו מאכן די בעסטע dessert פאר אים, זאלסט מאכן אלס און זאלסט אים זאגן, זאגן, בעט אים גארנישט נאר זאגן אז מיר האבן דאס אלס געמאכט פאר אייך און אלס וואס דו גלייכסט, און ער זאל וויסן וועגן דעם. Okay, מאמע איז אהיימגעגאנגען, וואס וועט עס העלפן איר זון, זי ווייסט נישט, אבער זי איז אהיימגעגאנגען, און די ערשטע וואך זי מאכט דאס, און די קינד ערב שבת, די משפחה גרייט זיך צו פאר שבת, אזוי ווי יעדע שבת, ער טוט אן זיינע גוישע קליידער, און ער גייט ארויס מיט זיינע חברים ערגעץ וואו אין שטאט. צווייטע וואך, די דריטע וואך, די מאמע זאגט דער יונגל נאכאמאל, איך האב אלץ געמאכט און דאס, און נאכאמאל ער טוט זיך אן צו ארויסגיין פון שטוב, אבער ער גייט אדורך די קיך און ער זעט שבת טיש און אלעס אזוי, זאגט ער צו זיין מאמע, דו ווייסט איך גיי בלייבן היינט ביינאכט פאר די סעודה שבת. די נעקסטע שבת זאגט ער צו זיין מאמע, איך וויל אויך ברענגען מיין חבר וואס איך דעי זיך מיט אים פרייטאג צו נאכט, ער זאל אויך קומען צו די שבת טיש. און אזוי זייער פאמעליך דורך דעם איז דער אינגל, דער בחור'ל איז ברוך השם צוריק געקומען אינגאנצן צו זיין משפחה, וואס איז דאס וואס האט אים געבראכט? פשוט די שבת טיש, מען האט זיך אריינגעלייגט אביסל בעסער צו טראכטן וואס גלייכט ער, זיין געשמאקע עסן, ס'הייסט ס'זאל מאכן אביסל ווארמער, זאל זיין אביסל מער באקוועם פאר אים, ס'איז געווען. ס'איז געווען א מנהל וואס האט געזאגט, ער האט געזאגט אזוי, ער האט געזאגט אז אמאל איז ער געזעסן מיט א קליינע יונגל פון כיתה ג' אדער כיתה ד', און דער יונגל רעדט מיט אים, פרעגט ער ביי דער יונגל וואס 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 וואלסטו געוואלט? זאגט דער יונגל איך וואלט געהאפט אז מיין באבע וועט שטארבן, אזוי זאגט ער. וואס האסט וואס די באבע וועט שטארבן? זאגט ער, איך וועל זאגן, מיין טאטע איז זייער פארנומען, האט נישט קיין צייט פאר מיר, ער איז זייער א גרויסע זייער באוואוסטע מענטש אין שטאט, יעדע נאכט האט ער א שמחה, א חתונה, א דאס א יענץ. 2 יאר צוריק מיין זיידע איז געשטארבען, מיין טאטע איז געווען א אבל, נישט געקענט גיין צו קיין שמחות, איז יעדע נאכט ער איז געווען אין שטוב, ער איז געווען אינדערהיים, ער איז געזעסן מיט מיר, מיר האבן געלערנט, איך האב געקענט רעדן מיט אים, און נאכדעם וואס די יאר איז געענדיגט פון אבילות איז יעצט נאכאמאל ער איז קיינער קיינמאל נישט דא ביינאכט און איך טראכט ווי קען איך האבן מיין טאטע צוריק, איך טראכט די איינציגע וועג איז אז די באבע וועט שטארבען, איז דערפאר איך האף און איך דאווען אז די באבע וועט שטארבען, רחמנא לצלן. אבער על כל פנים וואס איז די נקודה? די נקודה איז זייער פשוט אז ווען ס'קומט חודש אלול איז דער מצב ביי יעדע איד איז די זעלבע, ס'מאכט נישט אויס צו ער לערנט חסידות צו נישט, ווען מען הייבט אן מאכן א חשבון הנפש זעט מען אז מיר זענען אלע high risk, מיר זענען אלע at risk מענטשן, וואס איז אונזער הנהגה? בכללות יא, מיר זענען ישיבה בחורים, מיר זיצן, מיר לערנען, מיר זענען פרומע אידן, אבער בפרטיות, וואו איז אונזער הארץ? וואו איז אונזער קאפ? צו דען זענען מיר אינגאנצן איבערגעגעבן? אז מען שטעלט זיך פאר און מען טראכט זיך אריין ווי וואלט געדארפט באמת אויסקוקן אונזער יאר, שטעל זיך פאר מען וואלט זיך אינגאנצן איבערגעגעבן צו לערנען נגלה און חסידות און דאווענען און זיין ירא שמים, וויפיל מען וואלט געקענט אויפטון די יאר אויב מען וואלט זיך איבערגעגעבן 100%, וויפיל האט מען זיך איבערגעגעבן? 15%? 10%? יא, מיר האבן אביסל אויפגעטון, אבער וואלט געקענט זיין ווי די באוואוסטע לשון, מארגן וועט זיין גאר אנדערש, וואלט געקענט זיין דאך גאר אנדערש וואלט געדארפט זיין די יאר, דארף זיין אינגאנצן אנדערש, בדרך ממילא איז יעצט קומט חודש אלול און מען דארף מאכן א חשבון וועגן דעם, און ס'איז זייער זייער נישט געשמאק, און מען טראכט זיך אריין ווי דער אייבערשטער טראכט וועגן אונז מסתמא, און וואס דער אייבערשטער פלאנט צו אונז סטראשען די קומענדיגע ראש השנה, וועלכע זאכן ער וועט מחליט זיין וועגן אונז, און דאס איז געווען דער אלטער סדר פאר דער בעל שם טוב, אז די מגידים פלעגן ארומפארן אין חודש אלול, און זיי פלעגן אריינקומען אין א שול אין א שטאט, און זיי פלעגן גיסן פייער און שרייען אויף דער עולם, דער גאנצער עולם פלעגט קומען צוגעגרייט מיט זייער tissues, און ער פלעגט שרייען ביז אלע פלעגן וויינען און וויינען און חלש'ן, און ער פלעגט שרייען זיי אלע סארטן זאכן, וואס דו האסט געטאן די יאר, און דער אייבערשטער וועט שיקן אויף אייך אלע קללות, ער פלעגט ברענגען יעדער פסוק און מאמר חזל און פון די נביאים, יעדער קללה וואס עקזיסטירט נאר, און שרייען און שרייען און אנשרייען, און האפנטליך, האפנטליך דאס וועט ברענגען די איד צו תשובה טון. דער רבי האט אמאל דערציילט א מעשה וועגן א געוויסע מגיד וואס האט געלעבט אין די צייטן פון די בעל שם טוב, ער האט געהאט אזא סדר אז ער פלעגט נאר דרש'נען אין א שטאט וואס מען פלעגט אים צאלן גוט פלעגט ער דרש'נען, אויב מען פלעגט אים נישט צאלן פלעגט ער נישט דרש'נען. האט ביי אים געפרעגט וואסערע א סדר איז דאס אזוי אזויפיל ביסטו די קאפ אריין אין די געלט אז נאר מיט פסלתר וועסטו דרש'נען, די אידן דארפן דאך תשובה טון, כ'מיין צו מ'האט געלט צו נישט, האט ער געזאגט ס'איז זייער פשוט אז נאך 120 שנה וועט ער קומען למעלה איז ער ווייס אז די אייבערשטער וועט זאגן צו אים וואסערע מעשה איז דאס שרייען אויף מיינע קינדער, שרייען אויף מיינע קינדערלעך אזוי זיי דערשרעקען, ווער גיט דיר די רעכט צו שרייען אויף מיינע קינדער אזוי, ווער האט דיר געגעבן די רעכט צו פירן זיך אזוי? איז וועט ער זאגן צו די אייבערשטער הער זיך איין, דו האסט מיר געמאכט א שלמזל, איך קען נישט, איך האב געפרואווט אלע סארטן פאכן, אלע סארטן ארבעט, איך קען גארנישט טון, די איינציגע כח וואס דו האסט מיר געגעבן איז צו דרש'נען. בדרך ממילא איז דו האסט געגעבן א מצוה אז איך דארף מפרנס זיין מיין משפחה, איז בדרך ממילא האב איך געדארפט דרש'נען, איז אויב מען צאלט מיר וועל איך קענען איינטענה'ן ביי די אייבערשטער אז פשוט איך האב עס געדארפט האבן פאר פרנסה, אבער אויב מען צאלט מיר נישט איז טאקע וואס וועל איך קענען ענטפערן פארוואס האב איך געשריגן אויף אידן? בדרך ממילא איז דרש'נט ער נישט, אזוי האט דער רבי דערציילט א מעשה, אבער על כל פנים ער איז געווען א יוצא מן הכלל, אבער די דרשנים פלעגן שרייען. איז געקומען די אלטע רבי און די אלטע רבי האט געמאכט א גאנצען אנדערע בילד און וואס די אלטע רבי געזאגט דא, מען דארף גוט צוהערן וואס די אלטע רבי האט אויפגעטאן דא. די אלטע רבי זאגט אז ס'קומט חודש אלול, ס'קומט חודש אלול און די אייבערשטער גיט א קוק, די אייבערשטער גיט א קוק אויף די אידן, און די אייבערשטער זעט וואס זייער מצב איז, די אייבערשטער זעט די אמת ווי ס'איז, און די אייבערשטער ווייס אויך וואס טוט עס טוט זיך אין הארץ ביי דיר, דער בוחן כליות ולב, און די אייבערשטער ווייס אז די יאר איז נישט געווען ווי ס'דארף צו זיין. זאגט דער אלטער רבי אז דער אייבערשטער ווערט נישט ברוגז אויף די איד און ער שרייט נישט אויף די איד און ער טראכט וואסארא קינדער דאס איז, וואסארא שלעכטע קינדער איז שברחו בבית המדרש, נאר דער אייבערשטער זאגט צו זיך, דער אייבערשטער זאגט צו זיך, אויב די קינדער פירן זיך אזוי, ער גיט א קוק אויף די איד, ער זאגט אויב דער איד פירט זיך אזוי, מסתמא האט עס עפעס צו טון מיט מיר, מסתמא. איך פארנעם זיך נישט גענוג מיט אים, איך בין געווארן, ער פילט נישט די אהבה דא, ער פילט נישט די קשר דא, ער פילט נישט די ליבשאפט דא, דער אייבערשטער נעמט די אחריות, ער זאגט אז עפעס נישט ריכטיג ביי די עלטערן, עפעס נישט ריכטיג ביי מיר, דער אייבערשטער איז א מלך, ער איז זייער פארנומען, ער האט א גרויסע וועלט צו זיין פארנומען מיט אלע שרפים וחיות ואופני הקודש, עס טוט זיך אין אלע עולמות עליונים וואס דער אייבערשטער האלט אין איין צו באשאפן, זאגט דער אייבערשטער. אז איך דארף דאס פארריכטען, איך דארף פארריכטען דעם מצב דא, איך דארף, אז איך וויל צו איך וויל האבען די ריכטיגע קשר מיט דער איד, איז איך בין טאקע א גרויסע מלך, אבער איך דארף אלץ אוועק לייגען אויפן זייט, איך דארף ארויס גיין פון די פאלאץ, לאזען מיינע שענע קליידער און אלע עסקים פון די גאנצע מדינה, לאמיר ארויס גיין צו פעלד, לאמיר גיין זיין מיט מיינע קינדערלעך, לאמיר גיין זיין מיט די אידען. לאמיר אלעס אראפלייגן אויף די זייט, דער אייבערשטער נעמט א אחריות, דער אייבערשטער זאגט אז זיכער אז דער איד'ס יאר איז געווען נישט בסדר איז ווייל דער איד איז קאלט, זיין הארץ איז קאלט, זיין הארץ איז פארמאכט, עס איז טונקל, און פארוואס איז דאס קאלט און פארוואס איז דאס טונקל, עס איז קאלט און טונקל ווייל ער פילט נישט גענוג ליבשאפט פון מיר, און דערפאר לאמיר יעצט באווייזן אמת'ע ליבשאפט. לאמיר יעצט באווייזען אמת'ע ליבשאפט צו מיינע קינדער, לאמיר אלץ אוועקלייגן אויפן זייט און לאמיר ארויסקומען צום פעלד, לאמיר ארויסקומען צו מיינע קינדער און לאמיר זיי ארומנעמען וואו זיי זענען און ווי זיי זענען און וואס זיי זענען אין פעלד, זיי דארפן גארנישט מאכן קיין הכנות און זיי דארפן נישט ארויסגיין פון דער פעלד, ווי זיי זענען אין דער פעלד אן קיין הכנות, איך נעם זיי ארום און איך באווייז זיי מיין ליבשאפט, און בדרך ממילא ווען דער אייבערשטער טוט דאס. ווען דער אייבערשטער טוט דאס איז ווען מיר טראכטן וועגן דעם איז דאס מעורר ביי אונז כמים על פנים לפנים אז מיר ווייסן אז יעצט אין חודש אלול ווען ס'איז די צייט פון חשבון הנפש, וואס איז די אייבערשטער'ס חשבון? זיין חשבון און זיין מסקנא איז אז ער גייט אונז באווייזן מער ליבשאפט, ער גייט מעורר זיין י"ג מידות רחמים, איז ווען מיר טראכטן וועגן דעם איז דאס מעורר ביי אונז כמים על פנים לפנים ווען מיר ווייסן אז ער שטייט מיט א שמייכל, בדרך כלל במשך דער יאר טראכטן מיר יעדער טאג והנה השם ניצב עליו, און מען דארף שטיין כעומד לפני המלך אין זיין פאלאץ, אבער דא אין חודש אלול זאגט דער אייבערשטער איך וויל זאלסט טראכטן וועגן מיר אין א אנדערע וועג, נישט ניצב והנה השם ניצב עליו, און בוחן כליות ולב, איך וויל זאלסט טראכטן פון מיר, זאלסט מצייר זיין אין דיין קאפ ווי איך בין יעצט איז בסבר פנים יפות ומראה פנים שוחקות לכולם, איך גיב דיר א שמייכל, איך נעם דיר ארום ווי דו ביסט און וואס דו האסט געטון פאר דו פארריכסט גארנישט, איך האב דיר ליב און איך באווייז דיר א ליבשאפט, און ווען מיר טראכטן וועגן דעם, ווען מיר זענען מתבונן אין דעם וואס איז דער אייבערשטער'ס יחס צו אונז, און דער איבעריגע און געוואלדיגע ליבשאפט וואס דער אייבערשטער באווייזט אונז יעצט, איז. איז דאס איז מעורר ביי אונז א רצון, דאס איז מעורר ביי אונז א תשוקה צו, ס'ווארעמט אונז אן, בדרך ממילא ווילן מיר טאקע טון די אייבערשטער'ס רצון, ווילן מיר זיין מער פארבונדן מיט די אייבערשטער, און דערפאר הייבט מען אן טראכטן, וואס קען איך טון טאקע צו פארבעסערן זיך, וואס קען איך טון צו האבן א בעסערע קשר, און די ערשטע זאך וואס מעורר ביי אונז פשוט א שמחה גדולה, א שמחה עצומה, עד כדי כך אז דער רבי פרעגט, פארוואס האבן מיר נישט א חיוב שמחה אין חודש אלול? ס'שיינט י"ג מידות הרחמים, די גרעסטע שמחה וואס קען נאר זיין, פארוואס, און ס'איז א מלך בשדה, און ער איז מראה לנו פנים שוחקות, פארוואס האבן מיר נישט א ספעציעלע ענין פון שמחה? זאגט ער עפעס זייער פשוט, ווייל דאס איז דאך די גאנצע ענין דא, דאס איז דאך די גאנצע ענין דא, די גאנצע ענין איז אז דער אייבערשטער קוקט אויף די זייט, ער קוקט נישט אויף ציוויים, ער קוקט נישט אויף וואס מען דארף טון, וואס מען דארף נישט טון, דער אייבערשטער וויל מיט אונז האבן א קשר וואס איז א קשר וואס קומט פון זיך, וואס קומט פון הארצן, וואס האט נישט א ציווי, און דערפאר זיכער אלול איז די גרעסטע שמחה וואס קען נאר זיין, זיכער דער אייבערשטער שטייט מיט אונז אין חודש אלול איז נישטא קיין העכערע שמחה, און ס'דארף מעורר זיין ביי א איד די גרעסטע שמחה, אבער עס דארף קומען פון די איד אליין, ווען ער איז מתבונן אין דעם מלך בשדה, נישט אז ס'דארף שטיין ערגעץ וואו אין א ספר אז אין אלול דארף מען זיין בשמחה, ס'דארף קומען פון א איד אליין ווען ער איז מתבונן אין דעם, רופט עס ארויס ביי אים א געוואלדיגע שמחה, וויסנדיג אז יעצט האט ער א חודש צייט וואס דער מלך איז בשדה און איז מקבל, און דאס איז מעורר ביי אים א רצון צו טאקע זיך פארבעסערן, אבער עס איז אין א ווארמע וועג, עס איז אין א ליכטיגע וועג, עס איז אין א אפענע וועג, עס איז נישט אין א קאלטע און א הארטע און א חיוב'דיגע וועג, עס איז אין א ווארמע און א לעבעדיגע און א ליכטיגע וועג. און דאס איז די געוואלדיגע אויפטו וואס דער אלטער רבי האט אויפגעטאן אין חודש אלול, אז מען זעצט זיך אוועק מאכן א חשבון, די ערשטע זאך וואס מען דארף טראכטען איז וויפיל די אייבערשטער האט אונז ליב, און וויפיל די אייבערשטער קומט ספעציעל יעצט אין חודש אלול צו אונז ארויסהעלפן אונזערע תשובה, און וויפיל די אייבערשטער נעמט אונז ארום, ס'מאכט נישט אויס וואס מיר האבן געטאן, און וויפיל דער אייבערשטער איז נישט דן, נאר דער אייבערשטער פארשטייט דער איד, און דער אייבערשטער כביכול נעמט אחריות, און ער זאגט אז איך וועל דיר העלפן צו פארריכטן ווייל איך נעם אחריות פון דעם וואס ס'איז נישטא גענוג ווארעמקייט דא ביי דער איד, איך וועל דיר העלפן צו פארריכטן. לאמיר אריינגיין אינעווייניג אין פרק י"ב, האבן מיר זען. מיר האלטן דא ביי א קשיא וואס לכאורה מיר האבן געזאגט געוואלדיגע עניינים אז א איד האט יעדער איינער האט מח שליט על הלב, און בנוסף צו דעם יעדער איד האט יתרון האור מן החושך, זיין נשמה איז שטארקער ווי זיין נפש הבהמית, ובדרך ממילא יעדער איד האט ער כח אז די נפש הבהמית זאל נישט קענען שולט זיין אויף אים, זיין מחשבה דיבור ומעשה, אבער גלייך פרעגט זיך דער קשיא אז אויב דער איד דער נפש אלוקית איז שטארקער און דער מח איז שליט על הלב פארוואס קען נישט יעדער איינער ווערן א צדיק? פארוואס קען נישט יעדער איינער אוועקהרג'ן זיין נפש הבהמית אינגאנצן? דו זאגסט דאך דער מח איז שליט על הלב, דו זאגסט דאך אז יתרון האור מן החושך, איז פארוואס איז דאס אז מערסטע אידן קענען נישט אוועקהרג'נען נישט נאר מעשה דיבור מחשבה נאר אינעווייניג אין קאפ און הארץ פארוואס קען מען נישט פטור ווערן פון נפש הבהמית גיבן א גוטע פאר קלעפ און גענדיגט דו ביסט דאך שטארקער מען האט דאך געזאגט אז מח שליט על הלב איז מילסטע אין שייך על הלב צו פטור ווערן פון אים און גענדיגט און נישט נאר מערסטע אידן נאר די אמת איז אפילו וועגן א מענטש וואס ווערט יא א צדיק זאגט מען אז ס'איז נישט דורך זיין עבודה, נאר עבודת מתנה אתן את קונכם, ס'איז א מתנה, א מענטש קען קיינמאל נישט מיט זיין אייגענע כח פטור ווערן פון די נפש הבהמית, פארוואס קען מען נישט פטור ווערן פון די נפש הבהמית מיט די אייגענע כח? לויט אלץ וואס מיר האבן געזאגט, די אלע כוחות וואס דער אייבערשטער האט געגעבן א איד, פארוואס נישט? דאס זאגט דער אלטער רבי ווייטער. ואף על פי כן, די ערשטע ווארט פון די שורה איז מצוות התורה. איז מיט אלע געוואלדיגע מעלות וואס מען האט יעצט געזאגט וועגן יעדער איד, אז יעדער איד האט מח שליט על הלב, און יעדער איד האט יתרון האור מן החושך, ובדרך ממילא יעדער איד קען שולט זיין אויף זיין מחשבה דיבור ומעשה, ואף על פי כן, אבער אינו נקרא צדיק כלל, ער ווערט נישט אנגערופן א צדיק אפילו ער איז מצליח אין שולט זיין און נוצן זיין מח שליט על הלב, נוצן יתרון האור מן החושך, און איבערקומען זיין מחשבה דיבור ומעשה, ווערט ער נישט אנגערופן א צדיק, פארוואס? מפני שיתרון הזה אשר לאור נפש אלוקית, דער מעלה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן דער אור פון נפש אלוקית על החושך ושכל של הקליפה אויף איבער דער סכלות און דער חושך פון די קליפה, וואס איז דער כח וואס דער אייבערשטער האט געגעבן, איז אשר נדחה ממילא אז דער נפש אלוקית קען אפשטופן די נפש הבהמית ממילא איז דער מעלה דער כח אינו אלא בשלוש לבושי הנ"ל איז דאס נאר אין די דריי לבושים פון מחשבה דיבור מעשה, נאר אין די דריי לבושים האט דער איד טאקע דער כח צו שולט זיין, אבער ולא במהותו ועצמותו, במהותו ועצמותו, אבער נישט. דער מהות און עצמות פון די נפש אלוקית על מהותה ועצמותה של הקליפה, איבער דעם מהות און עצמות פון די קליפה, דעם, אויף דעם האט מען נישט קיין כח, האט מען נישט די כח. כי מהותה ועצמותה של נפש הבהמית שבקליפה שבחלל השמאלי, ווייל די מהות און עצמות פון די נפש הבהמית וואס קומט אין וואס אין די לינקע זייט, לא נדחה כלל ממקומו, ווערט קיינמאל נישט אפגעשטופט פון זיינע פלאץ, ובינוני הבינוני אחר התפילה נאך דאווענען. טאקע בשעת'ן דאווענען קען זיך פילן אז ער איז שוין פטור פון די נפש הבהמית, אבער נאכן דאווענען ווען דער שאין איש בעת אהבת הוי' והתכללות לבו, וואס יעצט איז שוין דער פייער, דער התעוררות איז שוין נישט דארט אזוי ווי ס'איז געווען בשעת'ן דאווענען, בחלל הימני אין די לינקע זייט, און יעצט נאך דאווענען איז געבליבען וואס? כי אם תוכו רצוף אהבה מסותרת, יעצט האט ער נאר אינעווייניג די אהבה מסותרת, שהיא אהבה הטבעית שבנפש אלוקית, וואס איז די אהבה טבעית פון נפש אלוקית, כמו שכתוב לקמן ווי מ'גייט באלד מסביר זיין, איז דערפאר וואס טרעפט יעצט? יעצט אז דער התעוררות איז שוין נישט דארטן פון דאווענען, ואזי יכול להיות סכלות הכסיל הרע והתכללות לבו, מיטאמאל דער סכלות דער נארישקייט פון נפש הבהמית קען ארויסקומען בהתכללות בחלל השמאלי. אזוי ווי מ'האט אמאל געגעבן דער משל אז דער מענטש איז אזוי ווי מ'האט געזאגט א two family house, דא אין מאנסי בויט מען אסאך two family, מ'האט געזאגט דער משל אז אין איין שטאק וואוינט א אידישע חסידישע משפחה, היימישע משפחה, און אונטן וואוינט א גוי'אישע פויערישע משפחה. יעצט, א גוי'אישע משפחה האט איז צוויי קינדער, וויפיל קינדער האבן זיי? צוויי קינדער, א הונט און א קאץ. א אידישע משפחה, 12 קינדער, 30 אייניקלעך. איז פארשטייט זיך אז מ'וועט זיך אנהייבן שלאגן, מ'וועט זיך אנהייבן שלאגן, איז ווייס איך ווער וועט געווינען. Okay. איז אינמיטן טאג ווען דער איד שטייט דארט אויף זיין porch, אויף זיין deck, איז דער גוי וועט גארנישט קענען prove ן, וואס קען ער prove ן, עס איז דאך אינמיטן טאג, אבער די מינוט וואס זיי גייען שלאפן ביינאכט, קומט ער ארויס מיט זיינע גרויסע speakers, מיט זיינע טרייפענעס, מיט זיינע ביר, מיט אלעס, און הייבט אן מאכן א party. פארוואס? ווייל די אידן זענען געגאנגען שלאפן. אז זיי זענען אויף קען ער גארנישט נישט טון, אבער יעצט זיי זענען געגאנגען שלאפן קען ער מאכן. און וואס האפט ער? ער האפט זיי וועלן זיך נישט אויפוועקן. זיי וועקן זיך אויף, און געענדיגט, די גאנצע זאך איז געענדיגט. איז די זעלבע זאך איז די נפש אלוקית און נפש הבהמית. בשעת'ן דאווענען איז נאך ליכטיג, נפש אלוקית איז בהתכללות, ער שטייט אזוי בהתכללות, קען ער גארנישט נישט טון. אבער די מינוט וואס די דאווענען ענדיגט זיך, נפש אלוקית גייט צוריק שלאפן, גייט צוריק שלאפן, נפש הבהמית זאגט, okay, קום חברה, יעצט איז די צייט צו מאכן אביסל א טומל. דאס זאגט אלטער רבי. ואזי יעמאלט וויבאלד דער אהבה זענען געגאנגען שלאפן שוין, איז נאר בפנימיות, נאר זענען אריינגעגאנגען אין שטוב אינעווייניג דארטן, איז ואזי יכול להיות סכלות הכסיל הרע בהתכללות לבו, מיטאמאל וועקט אויף די שקצים, זיי קומען ארויס בחלל השמאלי להתאוות תאווה לכל ענייני גשמיות עולם הזה, מיטאמאל דער מענטש הייבט אן פילען אלע סארטן תאוות גשמיות עולם הזה, בין בהיתר בין באיסור חס ושלום, מיטאמאל אלע זיינע תאוות קומען ארויס בהתכללות, דער און מען ווייסט דאך דאס איז א ריבוי תאוות, מען קען דאך נישט מאכן א רשימה, אלע ווייסט די ריבוי תאוות וואס זענען דא, די באוואוסטע מעשה אז מען איז געקומען צו די אלטע רבי מען האט אים געוואלט געבען א שמעק טאבאק קעסטל, האט ער געזאגט ס'דא נאר איין אבר אין די מענטש וואס איז נישט קיין בעל תאווה און דו ווילסט אים אויך מאכן פאר א בעל תאווה, יעדער אבר האט זיינע תאוות וואס ער וויל, און אלע די מינוט וואס ער הערט אויף דאווענען און די נפש אלוקית גייט שלאפן אביסל, קומען זיי אלע ארויס כאילו לא התפלל כלל אזוי ווי ער האט קיינמאל נישט געדאווענט. עמיצער גייט אדורך דער שטוב יעצט, ער איז א גאסט דא אין מאנסי, איז קיינמאל נישט געווען דא, גייט ער אדורך דער שטוב אינמיטן די נאכט, זאגט ער, ווי קען מען וואוינען אויף אזא גאס, אזעלכע שקצים, וואס זיי טוען דארט, זאגט מען אים, ניין, דאס איז נאר, ס'איז דא א אידישע משפחה וואס וואוינט דא, ס'איז נאר וואס זיי שלאפן, וואס וואס זאגסטו זיי שלאפן, אז ס'וואלט געווען א אידישע משפחה דא וואלט עס נישט אויסגעזען אזוי, זאגט ער, ניין, ניין, ס'איז שווער צו גלויבען, אפאר מינוט נאך דאווענען, נפש הבהמית קומט ארויס, איז זייער שווער צו גלויבען אז אפאר מינוט פריער איז ער געשטאנען א התעוררות און דאס, אבער אזוי איז דאס, כאילו לא התפלל, ס'איז ממש אזוי ווי ער האט קיינמאל נישט געדאווענט כלל. איז דאס איז דער לעבן פון דער בינוני, דאס איז דער לעבן פון דער בינוני, די לעבן פון דער בינוני איז אז ווען ער שטייט אין א התעוררות, די נפש הבהמית איז שטיל, אבער ווען ער שטייט נישט אין א התעוררות, נפש הבהמית טראסקעט אוועק, ובדרך ממילא, אין די קומענדיגע פרק די אלטע רבי גייט אונז מסביר זיין אז ביי מערסטע מענטשען מערסטע פון די צייט איז דא א מלחמה, ווייל מערסטע פון די צייט שטייט ער נישט אין א מצב פון דאווענען. ס'איז דא א בינוני וואס הייסט א בינוני המתפלל כל היום, ער ליגט טאקע אין העכערע זאכן א גאנצע טאג, א יוצא מן הכלל, אבער על פי רוב די לעבן פון א בינוני איז א לעבן פון מלחמה, די לעבן פון א בינוני איז נישט א לעבן פון. שטיין העכער. די העכערקייט איז נאר צו אים געבן א התעוררות אז שפעטער אין טאג ווען די מלחמה קומט ער זאל האבן די כח צו שלאגן. די ממשיך זענען.